បាទសួស្តីបងប្អូនដែលនៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម Facebook ជាពិសេសគឺបងប្អូនដែលគ្រប់គ្រងនិង like page ដោះដូរកីឡាករនៅរសៀលនេះគឺម៉ោង4ជាងគឺយើងចង់ធ្វើការ live វីដេអូដើម្បីជជែកគ្នារឿងដោះដូរកីឡាករបន្តិចពីព្រោះថាទីផ្សារដោះដូរកីឡាករកំពុងតែដំណើរការក្នុងពេល World Cup ក៏កំពុងតែលេងដែរបាទអញ្ចឹងយើងឆ្លៀតពេលជជែកគ្នាខ្ញុំមិនសូវមានពេលដែរឬដោះដូរឲ្យបងប្អូនសំណូមពរឲ្យជាច្រើនសំណូមពរឲ្យនិយាយរឿងដោះដូរនឹងបានច្រើនបាទជាបងជាទូទៅបងប្អូនដែលទស្សនានៅការ live វីដេអូរបស់ខ្ញុំនៅក្នុង page 188 Zia Football Talk Show ក៏បានស្ដាប់ខ្លះខ្លះដែរពីរឿងដោះដូរហ្នឹងប៉ុន្តែជាទូទៅយើងពាក្យច្រើនយើងនិយាយតែរឿងវិភាគបាល់ទាត់ហ្នឹងណាដោះដូរយើងសូកបញ្ចូលបន្តិចបន្តិចមិនសូវលម្អិតបានច្រើនបាទអញ្ចឹងមានតែយើងយកឱកាសនេះដើម្បីមកជួបគ្នាដើម្បីធ្វើការ live ជជែកគ្នាខ្លះមានចំណល់អីអាចនឹងមានចំណល់អីអាចនឹងសួរបានណាបាទខ្ញុំឆ្លើយបានឆ្លើយព្រោះរឿងដោះដូរនេះវាអាប់ដេតរៀងរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងពេលខ្លះទៅសួរឬមានមិនទាន់មកដល់ក៏ខ្ញុំអាចឆ្លើយបានហើយបើសួររឿងដែលបើកើតហើយខ្ញុំឆ្លើយបានឆ្លើយហើយនឹងរឿងដែលបច្ចុប្បន្នគឺកំពុងតែផុសផលជាងគេគឺក្នុងទីផ្សារដូរកីឡាករគឺរឿងកីឡាកររ៉ូណាល់ដូណាដែលរ៉ូណាល់ដូដែលលឺសូរថាទៅយូវិនទូសហ្នឹងឥឡូវនេះគឺយើងស្ងាត់បន្តិចវិញតែមិនសល់មិននេះខ្ញុំបានឃើញនៅក្នុងបណ្ដាញសារព័ត៌មានមួយចំនួនថាដំណើរការនៃការចរចារវាងរៀលម៉ាឌ្រីតហើយនឹងយូវិនទូសកំពុងតែធ្វើបានល្អបាទដំណើរការទៅបានល្អដោយសារតែក្រុមទាំងពីរមានចេតនាចង់លក់ហើយនឹងចង់ទិញរៀងៗខ្លួនបាទមិនថារៀលចង់លក់ខាងយូវិនទូសហ្នឹងក៏ចង់ទិញដែរអញ្ចឹងវាអត់មានបញ្ហាទេបាទសម្រាប់ការដោះដូរដែលវាភាគីទាំងពីរហ្នឹងវាមានចិត្តដូចគ្នានោះបាទរឿងរ៉ូណាល់ដូនេះខ្ញុំបានជម្រាបជូនឡើងវិញថាភាគីខាងរ៉ូណាល់ដូដែលជាសម័យខ្លួនហ្នឹងគឺគាត់ចង់ចេញតែម្ដងបាទមិនមែនក្លឹបណាចង់លក់គាត់ចេញទេបាទមិនរៀលមិនត្រូវចង់លក់គាត់ចេញគឺគាត់ចង់ចេញតែម្ដងមូលហេតុគឺដោយសារតែគាត់មានអារម្មណ៍ថារៀលមិនសូវជាឲ្យតម្លៃគាត់ដូចមុនបាទជាពិសេសគឺគាត់អន់ចិត្តរឿងដែលតាក់ទងទៅនឹងការដែលរដ្ឋាភិបាលរបស់អេស្ប៉ាញហ្នឹងយកពុនលើគាត់ហើយគាត់ចង់ឲ្យរៀលមន្ត្រីជួយបងពុនឲ្យបាទអញ្ចឹងរៀលក៏អត់អើពើឬបងពុននឹងឲ្យដែរអញ្ចឹងក៏ពុនលើប្រាក់បិវត្តគាត់ណាប្រាក់ចំណូលគាត់ដែលរស់ស៊ីនៅអេស្ប៉ាញហ្នឹងគឺលក់កម្លាំងពលកម្មបាល់ទាត់ហ្នឹងអញ្ចឹងប្រាក់ចំណូលហ្នឹងគឺចាប់តែមានចំណូលច្រើនគឺត្រូវបងពុនច្រើនមកវិញបាទអញ្ចឹងរៀលអត់បានជួយទេអត់បានជួយមកកម្មសេនណាដើម្បីបងពុនរ៉ូណាល់ដូរ៉ូណាល់ដូក៏យងអំចិត្តរឿងហ្នឹងហើយគាត់ឃើញថាវ័យគាត់ក៏រៀងជ្រេប្រហែលជារៀលគឺជាក្រុមមួយដែលមានតម្រូវការនៅគុណភាពក្លឹបខ្ពស់ឬមួយក៏គុណភាពកីឡាករខ្ពស់ហើយនឹងជោគជ័យធំធំបាទអញ្ចឹងគាត់ដឹងខ្លួនឯងច្បាស់ថាអនាគតទៅគាត់វាមិនលេងល្អដូចសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងទេបាទទោះបីឆ្នាំទៅគាត់ជួយរៀលលើកពានឆាំពីនលីកក៏ដោយបាទតែឡាលីយ៉ាបានយើងឃើញថាចប់ដោយការព្រមនឹងស៊ីដានលីលេងចេញព្រមទោះបីឈ្នះឆាំពីនលីកក៏ដោយព្រោះស៊ីដានក៏ដឹងច្បាស់ដូចរ៉ូណាល់ដូដែរថាផ្ទៃក្នុងរបស់រៀលម៉ាឌ្រីតលោកហ្វ្លូរិនទីណូប៉េរេសគឺចង់ឲ្យក្លឹបនឹងគឺបាននៅពានធំដុំកពួនជាច្រើនបាទមិនត្រឹមតែពានឆាំពីនលីកពានក្នុងស្រុក1 2នឹងទៀតក៏ត្រូវចង់បានដែរចាំហិចតារបស់រៀលច្រើនណាស់ហើយបើយើងសួរថាឲ្យមកថាអីក៏ធំម៉េះចុះបើគេចាយដូចច្រើនដែរយើងធ្វើម៉េចបាទនឹងវាអញ្ចឹងដែរយើងឆ្លើយទៅថាគេចាយលុយត្រដែកច្រើនដែរគេត្រូវការលទ្ធផលធំចឹងដែរត្រឡប់មកវិញបើសិនជាចាយលុយល្មមបាទគឺអត់បញ្ហាទេតែគេចាយលុយកប់ហ្មងបាទបងប្អូននិយាយច្រើននិយាយថាកប់ហ្នឹងបាទចាយលុយកប់អញ្ចឹងពីនអីហ្នឹងគឺចង់បានមកធំដុំដូចគ្នាបាទនេះរឿងរ៉ូណាល់ដូតែប៉ុណ្ណឹងហើយបើសិនជាមានការវិវត្តណាកើតឡើងចំពោះរឿងរ៉ូណាល់ដូហ្នឹងខ្ញុំបាទនឹងបន្តជំរាបជូនបងប្អូនជាបន្តទៅទៀតតែនេះមិនសល់អប្រមាញ់ខ្ញុំឃើញព័ត៌មានមួយបានចុះផ្សាយថារវាងយូវិនទូសហើយនិងរៀលម៉ាឌ្រីតបានព្រមព្រៀងគ្នាទៅលើការចរចារវាងរ៉ូក្នុងការដោះដូរ
bà Ronaldo đang cần về tới Italy hay đang sao còn Sky Sport bà Real Madrid chúng tôi close to green deal for Ronaldo bà close nó mang cái việc close nó mang kia chất mình tên này mà tại này việc còn miền tranh đọc môi mau môn nhé mà nơi nó kẹt for Sky Sport News bà source và phục Sky Sport nhưng mà gì mà miền và phục cho anh loa mình trên đặc khơi nhưng mà gì vậy bà Real Madrid and Juventus close to a green deal for Cristiano Ronaldo with significant development likely in next 48 hours bà hai chia chạy bên pi ngay tiếp và sai số phẩm bảy máu mà là pi ngay tiếp càng nghe nó là trời sầm rách mà là Ronaldo nằm tê được càng công riêng từ chụp lời cá nước nó chạy bên pi máu tiếp và chẳng ní còn nhầm gì tam quan miến đấy tại việc bật rừng bật đằng nhà nào tới tại phục Sky Sport và cứ chụp phục mới đã chưa tập chất bàn đấy và mình tay còn là tha rừng đo đấu bia tẹt tôn nó chạm rám trời tạm biệt và bom bom thử tua score lại nữa quan miến đẹp nhầm phốc miến tiền quan miến đã chạm rám miến tiền quan miến đấy bất bật chìm xe the poster kia the official nó nó player hay hay mình nhà thích muốn cứ player nhé chẳng thời từ tua score tha môn cả làng cả bất cứ miền bị cha mà làm nó bóng bóng lại tiếp còn ở tua score rừng cha mà làm nó thì ở đây những bạn phải cha mà làm tới quạt tai là phải bị gì đấy mình ngô lơ lúa rừng mới có chê bóng vậy tới thật như mình bọn mình bật đến đây nó không đánh ra bọn mình ăn đã chết ok được như thế thì mình được cha mà làm miền ấy được như thế bà miền đôi cái gì bà chẳng riêng thợ tôi có lại nào vì môn cát là rừng vật cát cứ thợ miền bị cha mà làm chỗ rung không được bà ở con bà nó rừng rồi đâu nhưng gì vẫn nâng cứ sai sự phẩm bảy mau tiết nhưng đang chụp ba rừng môi cổ giang na tiết chăm to to phi tiền nhé và của ngày đi tầm trên của mình ta sai sự phẩm bảy mau cõi bà hai chỉ cà phê chỉ là cá rượu bàn thôi là này bà chẳng riêng từ rồng chạm mượn hoặc nghĩ thà ta miền rừng ấy cát làm to mà đó sau tương nú bóng phôn mua chấm nú là xu thà đi vào lá từ Liverpool on brother mở từ và đường Liverpool tinh đi vào lá chi cha mà làm mỗi đại tế miền rừng ấy đại cụ ở nhẹ và ở thế hay nhầm cật thà phía rồi tịnh na đại đi vào lá từ từ chuẩn tụ bờ sân chi đi vào lá từ Canary Madrid với ai miền trần mình và đại sao ấy bờ sân chỉ Real Ronaldo từ ao trong chuẩn tụ bán và chi thời miền nâu ấy mỗi là nông cạn ở đâu là ngoài và chúng cho hai chị chụp tu thời ca ao đi bà la tập lập mà riêng cứ chỉ nâu mũi nằm bay luôn tinh rồi đồ vô tờ và chẳng ao lip ơi riêng luôn rồi đồ ở tờ tại Real Madrid miền plan chỉ chờ mà tọp vì ca luôn rồi đồ tư đi bà la miền Mohamed Salah tại còn Mohamed Salah từ to dân giàu mới phụ bát hay chẳng ở miền không ấy thế miền Mbappe đã cùng chọn World Cup một bán và miền Harry Kane và Spurs đã cùng chọn World Cup ở Anh lấy vẻ đẹp đẹp của sài nhưng có cái thà miền chung một nông chỉ mua ở Real Madrid đấy là miền là có Neymar và Neymar ở Brazil và club PSG là Lucian Ramos Real hiện ao đi đó tới 770 liên euro nó nông ca tính và đặt cái tham gia vì PSG mà vinh và đang sợ là có hay Griezmann và ở đấy của Griezmann và to cái sân nhà chỉ mỗi AT Madrid bạn ấy nữa anh đang là co này ai đang tê từ châu Rome chỉ mỗi đang Real Madrid bên mà sân chơi Ronaldo chạy tranh và miền phần mà nữa đang chẳng tưởng đi bàn lá bởi được bóng ôn xuống là từ Liverpool để mình khấm đấy và từ Real ai chọn chiến và ai chọn chiến brother please talk about Chelsea và Chelsea hướng tinh châu đôi chị ở phải lưng sâu và tại lưng sâu là co Chelsea những kỳ bị chơi như tinh để hà giải những riêng gặp chơi tinh này và mà rồi chúng tôi này Ronaldo hay những Villian Man U ấy trong ban Barcelona trong ban Villian lên là vượt khắp lọ nữa là co Brazil mà những hướng Chelsea hay những crew lô công tê lưng sâu thà những từ bình đánh chính bình tay còn lưng sâu đấy ở miền con cá có thể lục Cesar Sarri lục Sarri đấy crew Napoli chán những ảnh mà căn này crew Chelsea đang rừng là không đăng của Chelsea vẫn đang bà Saint Lee Alessandro cho anh United with high price và Alessandro này tăng vị năm tới kẻ tôn Chelsea để mà Chelsea này chọn bàn trên kề tại là những menu đôi chia mình sơ chìm chạp vào đóng sai cà phê chơi đấy tầm tên sai cà phê màu bị bọc tô môi rồi chuyện bọc từ gà môi nó và hay lên gọi lên phê bán đam bán thay cặp pizza đam phê hay miền lục so miền rocco miền là nhà lasli giang sẽ lên phê những bàn đại blin nên sẽ lên phê những bàn chứ phê bây giờ còn sơ thảo ca được bà
អត់សូវលឺមកប្រហែលជាមកខ្ញុំអត់សូវដាក់តាមម៉ៃនេះចិត្តពេកបាទខ្ញុំតោះអត់សូវលឺមកយើងប្រើប្រាស់ឈប់ឈប់ខ្ញុំសរេឲ្យលឺបន្តិចតាមមកពីម៉ៃទូរស័ព្ទហ្នឹងខ្ញុំដាក់ទៅវាជាប់នឹងនេះបាទជាប់នឹងខ្នើយដល់ពេលអញ្ចឹងវាអត់សូវលឺបាទលឺវិញណាបាទបាទរោរដោខ្ញុំនិយាយហើយមិញឯណាបាទនិយាយទៅវាអ្នកបងប្អូនយើងសួរច្រើននិយាយដដែលដដែលបងប្អូនចង់ដឹងរឿងរោរដោពីខាងក្បាលដើមមកអាចបើកមើល record live record តិចទៅបាទពេលខ្ញុំនិយាយចប់ How about menu មក menu ចង់ទៅទិញខ្សែការពារទេហ្មងរយៈហ្នឹងឃើញប្រមាញ់ចង់បានវិលៀនបាទចង់បានវិលៀនរបស់ Chelsea ហ្នឹងខ្លាំងជាងគេបាទខាង menu បាទហើយទិញបាន Fred មួយកាដើមខែបាទពីក្រុម Shakhtar Donetsk ខ្សែរបស់ Brazil ក៏ហៅទៅលេងក្រុមរុស្ស៊ីដែរតែឡើយលបុះមិនសូវបានលេងអញ្ចឹងគួរតែមើលក្រៅបាទ Fred បាទហ្នឹងរឿង menu ហើយក្លាកលល្អៗរបស់ menu ផ្សេងទៀតដូច Lukaku លូអីហ្នឹងកំពុងលេចធ្លោហើយនៅក្នុងក្រុមរុស្ស៊ី Basic World Cup ហ្នឹងយើងឃើញបាទអញ្ចឹង Fellaini ហ្នឹងតកងត្រាយថ្មីហ៎ពកបានមិនសិននៅក្នុង World Cup អស់អាស៊ីយ៉ាងអីវាលជូនបាទកាលាក៏ menu នៅក្នុងWorld Cup នឹងច្រើនណាហើយតកតងទៅនឹងក្រុមបាទសួស្ដីបាទចេមសាការ៉ូសឬរៀលអាចទិញអឹមបាប៉េវាស្ថិតនៅក្នុងភាពមិនដិលសង្ស័យចាំមើលយើងរឿងយើងមើលរឿងរ៉ូណាល់ដូដាច់ស្រេចមួយសិនមិនសិនជាផ្ទេទៅជូនទូបានជោគជ័យមែនបាទជារៀលត្រូវការប្រកបជាត្រូវការរ៉ូណាល់ដូមួយចំនួនឲ្យមិនអត់ទេបាទអឹមបាប៉េណេម៉ាហាហ្សាតអីនោះស្ថិតក្នុងណាថា high profile player ដែលត្រូវរៀលចុចឈ្មោះលើកលើគេហើយនឹង3នាក់ហ្នឹងតាមខ្ញុំដឹងណាបាទបើទិញណេម៉ាថ្លៃបន្តិចបាទព្រោះណេម៉ាទិញបាច់កុកខុនត្រាថ្លៃហ៎បាទលីកស៊េរីអេលេងយឺតៗគាត់អាចស័ក្តិសមនឹងជោគជ័យបានអាចដែរព្រោះវ័យគាត់ប៉ុណ្ណឹងរ៉ូណាល់ដូមិនមែនតែនទៅ2ឆ្នាំអីទៀតអស់ហើយបាទយើងធ្លាក់ស៊ូមកវិញហើយហើយការតម្រង់លេងក៏យើងធ្លាក់ចឹងដែរបាទគាត់មិនល្អមុនតែគាត់ប្រកែរក្សាកាយសម្បទារបស់គាត់បានល្អគាត់អត់ធាត់គាត់អត់បណ្ដោយខ្លួនយើងគាត់ហាត់ fitness រហូតនឹងគាត់លេងបានយូរតែឲ្យគុណភាពលេងល្អដូចដើមវាមិនល្អអីខាងដូចដើមទេបាទមិនងាយទេបាទបានសិតតំស្រី A នឹងបើថាប្រទេសអង់គ្លេសប្រវត្តិបន្តិចតែស្រី A អូខេបាទតែភាគច្រើនកីឡាករដែលល្បីល្បីមួយចំនួនចេញពីអេស្ប៉ាញច្រើនទៅអ៊ីតាលីយើងមើលរ៉ូណាល់ដូប្រេស៊ីលរ៉ូណាល់ឌីញ៉ូរបស់ប្រេស៊ីលអីហ្នឹងគឺទៅច្រើនទៅអ៊ីតាលីបាទតូរេសទៅសាន់កាតូស៊ូបាទតូរេសកីឡាករអេស្ប៉ាញហ្នឹងគាត់អត់ត្រូវបានអាទេបន្តគេសញ្ញាទៀតគាត់ចាស់ហើយ34 35ហើយបាទអញ្ចឹងចាញ់ហ្នឹងទៅជប៉ុនដូចអ្នក Justin Yu នេះគាត់និយាយមកទៅសិនកាតូស៊ូរបស់ប្រទេសជប៉ុន J League សម្បត្តិនៃរ៉ូ Chelsea រឿងគ្រូមកហើយកីឡាករក៏ពេញចិត្តច្រើនអ្នកបានឃើញមួយច្រើនកីឡាករក៏ពេញចិត្តច្រើនមិនទាន់បានឃើញមួយទេបាទ Chelsea អញ្ចឹងបាទ Chelsea រឿងគ្រូហ្នឹងគឺដូចសូថាដេញដេញមិនទាន់ផ្លូវការទេបាទមិនទាន់ផ្លូវការថាដេញទេណាយើងនៅរងចាំមើលដូចគ្នាមិនទាន់ឃើញថាដេញតែគេនិយាយច្រើនគេថាដេញហើយបាទអូលោកយកលោកសារីគ្រូរបស់ណាប៉ូលីមកជំនួសវិញបាទតែគ្រូណាប៉ូលីហ្នឹងឡាប៉ូលីដេញគ្រូសារីហ្នឹងចេញឲ្យអានស៊ីលូទីទៅដឹកនាំហើយលោកសារីលើអត់មានការងារធ្វើបាទអាចដឹកនាំ Chelsea រឿង Chelsea បដូរម៉ូតូយើងមិនទាន់ច្បាស់ដែរបាទព្រោះក្លឹបគេមិនទាន់ចេញផ្លូវការហ្មងឬសូត្រតែពណ៌មានចាំរាមបាទមេនូមានកីឡាករថ្មីចូលទេបងបាទមេនូដូចខ្ញុំបាននិយាយអញ្ចឹងគឺថាតកតងកីឡាករថ្មីបាទវាមិនទាន់មានអីច្រើនទេបាទព្រោះកីឡាករមេនូពងល្អល្អស្រាប់ទៅបន្តិចបាន2នាក់ឯងបាទខ្សែកាពីប៉ូទុយហ្គាល់មួយផ្លេចឈ្មោះទៅទិញដំដាមដល់កាលមួយ Fred ខ្សែបញ្ជន៍របស់ប្រេស៊ីលមួយទៀតណាបាទ2នាក់ហ្នឹងគឺធំដុំជាងគេបាទបងមែនស៊ីធីឆ្នាំនឹងដូចទិញអត់បានក្លាកោណាសោះបងចាប់អារម្មណ៍គេបានបាត់រហូតមែនស៊ីធីគឺចាប់អារម្មណ៍ចូជីញ៉ូរបស់ក្លឹបណាប៉ូលីក្លាកោប្រេស៊ីលដើមកំណើតតែសញ្ជាតិអ៊ីតាលីប៉ុន្តែ
Lý do cho cha đi chất trớ hay là đôi chỉ prà chơi với bắt em đang chỉ một hai đấy đấy hay là nâng nghĩa từ hầu lý do đôi chỉ tẹt tôm mares hay mares bật mấy nick từ tụ ban phòng miễn tha hiện chân này chai từ bắt học sập liền pound chiêng và đôi học pel mà học pel học thèm hay ao pi mơn mà pay mơn pound không mà sập đá sản phẩm tân lại chnuột và nâng rừng tẹt tôm mares mới men thì hay mares mới men thì nâng có kỹ đây và anh nâng cáp tê nâng pleur cá không pe chập chập แต่เรื่องเกมตอนประกาศเลิกการได้หรือโซนบายทะเลปีปอมีนอันตรายชีดมาหรือโซนจังนะบ่าเดมิโรเดซันนักกินใหญ่ดึกนี้จังบ่าหายมือเทียดคือเดอะไบรน์หรือบ่าแมนซิตี้นั่งแมนซิตี้อัดลุ้นตานาได้จังตกเต๋อบ่าเลยออกลังเหม็นเต้นบ่านักนองเวิร์คคัพบ่านั่งเตะตัวแมนซิตี้Essential tới Liverpool ở Essential lưu số real lưu lụa đáy và của real lụa Essential mỗi đồng bay bằng can tuần bằng can lối tình dục là có đại minh kê chung lụa bay được chị Mbappe, Neymar đồng mới có hà giảm và vinh và sân rôn là đồ chế nhé và thật nông cầm rôn là real đại lụa và Essential tại Liverpool có chào vào râm đang dịp real lụa ai được cầm lụa để tiện tôn thay nâng nghiêng trả mơ và to tiền Sruong rồi tần à bong dịp lòng cho ốc quân và ốc quân bạn quan trọng. How about Lucas to Arsenal? Lucas Torreira và từ Arsenal hay sai bóng ra và ông chọn vậy nhỉ? Cứ từ Arsenal hay trong tầm lại tế cứ ở chỗ bạn và ở chỗ bạn tung sam sập liền, rồi còn một hai liền chiêng này và mình thay man. Tại và phố ở chỗ bạn nhầm hiện vậy đấy và Torreira là có để tiếp lệ World Cup mọi người gái sai bóng ra vì Sampdoria và Torreira nữa. Tới từ Arsenal Arsenal cho nên tinh là co hiện chơi chơi Papa Stradopoulos và P. Dortmund sai cả P. Greg và hay tinh lịch Steiner ban và P. Crom Juventu và sai cả P. hiện với chơi đá Sam Chiang đá nơi Crom Juventu nâng Crom Juventu rồi có Crom Juventu chiến Swift và Lucas nâng tí tiếp kia bậc ca của vùng vận động sốc ở Hiệp nữa vùng vận động sốc ở Hiệp và chỉ sai được có dụng nâng cái ai kia bậc ca Pleca và Lucas Torreira mà. Bell, ai tới menu ở Bell có chỉ fan ca lụa chênh mới bỏ real đài và fan ca lụa chênh bỏ real đài dưới lúc mà kháng lớn nó BBC và rất là real trong lụa oh, Ronaldo, Benzema, Bell còn là Benzema, Bell sẽ ngóm dân hồ lập toàn khơi như lập kìm toàn chào bà rong đằng và ta bởi tha riêng ao tầm lái tiết thì những khẹt tầm lái thì vậy mà chẳng cọt cò pleasure trên đôi chân nè mà bền lắm tại tầng menu có thợ lưu sâu đây là lưu sâu tràn được tràn xa đây hay và tầng menu còn là o đây pro menu đặc biệt này cả lên bọc bền ai trời đây và chẳng ai tầng menu tràn và mẹ bền và bản thân trên vì riêng và hay tầm lái có mình lái đò rồi đấy bền lỡ thì ai còn học sập liền chiêng chết sập liền ấy nó hay mà nâng bền Morata từ nào mình bảo Morata World Cup ở ban chụp một đội chiến tế để sao từng đồng lấy cột một Chelsea đời cả muốn on và lâu nâng lâu sau đọt mắn và nhưng từ tụi ban của mình trong có đọt mắn trong cho cha tình Morata vì Chelsea tới mình đang ban chụp chơi được còn bán được có Chelsea tục prà tiết nhưng còn toàn đằng này của sai sai về chút bề dịch mỗi cứ bật sùa gì cũng còn từ ban chơi chương vì Chelsea từ lên đọt mắn đại và trong đằng thà Morata ở từ tiết ở thời Chelsea tình rồi sai về chút chuồng mục nam mũi mặt đạn rất màn ai lụa Morata được gọi Morata trình bàn và mà cô ở Central nhầm giấy hỏi mà nhờ và cứ thật không hiểm tờ thằng say mà real thật không cùng rô này real tờ ai lụa trình này bởi một càng tôn tình là có sản phẩm tuyệt vua mới rút nô Ronaldo nhá và Liverpool đang đợi cá nước bàn đội bàn bị nhẹ vào kế đấy mà Liverpool cho mọi tình là hốt tình Fabinho mua vì Monaco màu Fabinho và hơi bị man nhẹ tiết này và chọn lịch ở Juve như Liverpool hay Keita Nabi Keita vì Leipzig màu hay rồi cả Kroos kinh lê nhé là cô xin chiết kinh niên lắm và Nabi Keita có màu cho Roma Liverpool đấy hay đội miền là cô là tiết đấy này lịch bắt ở Liverpool chọn và lịch chọn lịch ở và UP
bọn dụng ní cất thả cọng nạch nhé ở nhà các công dụng ní cứ lọ mưu nguyên tên và bây dịch mỗi bản và vừa khắp đại nhóm dễ tới đó viện này cứ sở lãnh cọng này bởi dương mưu bì mà tập hiếp với lọ lọ đôi chặt nha và chẳng đó được bọn phố nhưng còn trô ăn lễ cho ăn lễ lãng tới con trô bản cho mọi bản lãng tới con trô bây dịch cho bây dịch lãng chẳng tất nè tại không chúng ta buôn cọng trong cõi nó cứ cổ áp mình lại con trô tới chiến kê bản bây dịch ăn lễ chờ những kê hay chỉ sẽ lịch mùi lịch bi cứ ăn lễ mùi bản này và chúng dùng đi bề dịch ba prang một tam nhóm nhóm sản lành cầm prang nhưng nhóm ở trong ở prang là người và nấy dễ bị chết sản lành mong và tại mình tham bề dịch on này và còn chết chết sản lành gì và dễ bị chết sản lành cầm tro cầm vô tam đoạn đã là sản lành cắt một con mưa in khơi nhưng đang ở trong ở lại và dễ không thể khăn được này mà ơi bà chị em chơi nụ bóng pol ban chơi tích mà chụp thân và việc được em từ lõi sơ cả đặt position camera hướng hướng World Cup á hướng World Cup dùng nắng trong ất nhom nâng lục tròn tất vì phía nơi phê rồi bài bầy gì football talk show cho bị mong phẩm bầy mà như khi phê như khi dương dậy đó đầu trờn đó nhóm ai bằng một chỗ bàn tình tích bộ bàn mà cà phê tất cọ này còn xua màu World Cup ai châu phê rồi bài bầy gì football talk show bấm toàn like thế cho like mùi hói đặt notification phóng ai và bảo mong like những đừng rồi mà bà phone mô kia chít bật ạc bản bà phone máu mà sao mình thì bật cả cái đài nhảy mà bà phone mặt đó lại đó PSG bàn hơi ấy bà phone bà no côn mà làm khan thiết bà xuống vô nơi tiền mình côn tui chẳng bà này nơi bế trong lái còn mà làm khan nhảy nhảy bong trong máu gì bị ca và cuốn dụng nình tịch phong nó và ca và cuốn nâng trăm mơ không phê rồi ban bấy nhá và nhau ai giấy ban sớ này của được nhưng giấy ban tinh tích ca và cuốn vượt khám nâng ca và cuốn vượt khám anh giấy ban tinh tích của bề dịch mùi bảng và những khuyên thả lõ được nha sẽ superstar trở được nha chịp xét cứ bề dịch mòn mà nó côn màu khá nè hello bu bu hello quỳnh nâng món chân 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 bà Barcelona ở nhiều biển Barcelona tầm chân thì là có Paulinho mùi và lũ tao lập chân mình lũ ở chơi trường tới quang chơi Evergrande mình không tin vì quang chơi mau hay là đừng chỉ miên ở rom mất linh lõ đá Paulinho nhưng mà ở trận đấy tầm sau mấy những trận vào miền Tây Ca thà ban ao lập quang chơi Evergrande chơi trường từ bên bắt đây và Paulinho vào Brazil tầm lẽ World Cup mùi Brazil bà nâng bà C nè bà C được ở miền Lisu ở tầm thật mình tầm tinh ban mùi bà C tầm tinh ban sai bầm ra Atua nó là có là lên sai bầm ra bị club Grêmio tầm lại tới 30 liên euro bà Atua bà là có Brazil sai bầm ra club Grêmio club nơi về Brazil tầm tinh ban mấy thật mình này bà hay Real tập tinh mùi đài, Real ban mùi đài, Real miền Odriozola và bị cầm Real Sociedad sai cà phê trong lịch sử Espanh đài có hai tờ chung World Cup đài tại Clea sau đài Espanh Clea bắt thứ hai và việc đọc mùi cầm trang nhật sĩ và hai mùi tiếp Vinicius Junior tinh bị Flamengo máu sai sự cam liên tinh đang một năm tới tại năm này cứ máu ấy mà căn cầm Real Madrid đấy là có mấy và nhầm chạy mơ áo ấy tuần là có mấy mấy và miền tại phần nắng và là có khăn tinh tiết rương nơi bà răng nó miền mùi đáy rương bà lọt tử lý và bà lọt tử lý
phong cho cha hay tập nên sốc phết mùi crom mặc xây và bài tê chanh phí nít và tê chanh phí nít tập mặc xây ấy và bài lọt tử lý mà dẫn ý gọi lên lang tùm rung huynh tâm phân bài lọt tử lý gọi lên là ó tại là sao chả đặt có sao hình tích tới khi còn sao chọn bán có ăn ta lỡ có đi lên là ó hay crom rồi chị thì có hai con vinh ai lỡ mặc xây to tẹt tôn tình vô tật và bà ní bọn ôn xu rừng mà cô rối đôi chỉ ngặt chân đấy riêng lấy trong ban đây mà phải bị lực môn ọt lụ ọt lụ lì vân đầu ski ấy nó có hiện ngặt đây và kịp xe ở bờ sân quận lên World Cup là ô tư những miền hàng trên một quanh tài lợi thiện World Cup nâng tiền là có polo như robot lì vân đầu ski nâng mà cô rối sẽ được lẹ được nha và chân chọn bật World Cup nâng cứ cái lại đây là có trên tên của xó nè và mà vừa khắp những hàng chê như là có lãng lấy dễ nó chọc thọc nó cứ là vừa khắp nó ngay và mà cô rơi cho cha mà ram miền Arsenal miền Real Madrid rồi chọn ban miền Man City và miền Liverpool và sẽ chọn ban tại đội mình chụp chê đi mà cô rơi nó mà cô xin số tầm lấy tiếp xa tuôn 20 liền 20 liền ở rồi mà tầm lấy nên không hàng xin tiếp xa đó đồ bà và tôi mà sẽ lên map tê tơ AT Madrid hỏi bà tê tơ gây bà tê tơ AT Madrid tê cho rùm mùi gửi xe mất rùm chiếc vào cổ bà lấy cùng chọn một công chuyện và đang lên dùng năng mùi bây giờ chứ nè bà lên mà bà hao ở bà mặt cho đôi chi bà còn sông chênh bị menu và tay mà đó tay mà toàn đăng club ná đấy có thở tớ bà còn dễ là còn trời chênh bị menu bà của menu ở sơ còn lên nhưng còn trong chênh từ club ná đấy còn lên bàn tràn hay club Italy, Inter, AC ấy và dân chỉ mặt cho tất đáy quỷ và hay Sevilla nó có trăm tài vô đây là Espanya và nâng ông tên mặt cho ta mình toán thì toàn đăng thà tới club na đây và Kante là bỏ Chelsea nâng cứ PSG trong bàn và còn linh bằng hai tập rung là Omenten ở World Cup này và hiệp xe linh mà dòng tin nhưng khớ nhé bật Messi vật mong mà Messi thua em cả đây Kante rút 8 rồi Ocon rút 8 ơi nhé và chẳng là PSG cũng cho cha tới nhé và menu sai phải chút tinh hơi mua với Fred ở trong ban vậy chứ và Fred cứ là co Brazil tinh bị Shakhtar 20 liên chiên và bóng ôn xuống Kante nó nhầm vậy mấy nhá Kante PSG chập rom chừng kì và quật tu cho mình tay là hà là hùn á mà bao tuần bao bọc ráng bàn cắn tê nó mỗi trong lọ chừng bọc ba phong bọc ba dứt là cắn tê quật lên như rút cho hái là và bóng bóng khơi lên trong World Cup bình chất sẽ đột mong cắn tê mùi vi liên rồi bỏ ở Brazil là giờ menu trong bàn hay cắn tê PSG bởi vi liên vĩnh cái bật Neymar chốt vi liên nó cứ thằng lên mà tầm hăng tay mà đó đó và Ronaldo chăm sóc nhé và dừng dậy và to tiết của cái ao IPP ngày mà đã pesa sầm bảy máu và sầm đẹp cá cho cha được của mình trong cõi tha sai sầm bảy máu tiết đang đăng cá bất tha Ronaldo tới dùn tu rực ọt và những phục vụ Sky Sport được cập nhật và lấy cái lá co để tinh đô mà cất đo ngày ní máu ní sầm đẹp tin sao là đô cái lá co bao kia nông khai cả đàn nó cứ nẹp nạp bì kết tà và tê thay những kế bì liếp xích mà liếp học dập liên hay Fred hà sập bốn liên cả lát bì chắc ta mà menu nâng hay Fabinho là có Brazil bì Monaco mà liếp lịch bay và hà sập liên mà bây nhạc nó thay những kế và Firmino cứ to con tra mà liếp hồi hỏi và con tra mà liếp hồi đường dây Messi không còn mà dòng tin Messi song sai được cọt lia chụp bị cầm được chia tiết đấy mà tới mà của cọt đôi chỉ bạn thật chất khắng và tôi bị thẹn vượt khắp chỉ mùi tranh và răng mà vẹn vào mùi nữa nè
bà tại bóng bóng khá đậm tục là Messi đã có mấy anh chị lên tại anh mang crom mà dòng tin nhé lên chỉ crom tại phương mạch bờ cái đậm tục tục quật của quật superstar nhưng mà bạch thằng Messi rồi nó đâu có thể này mà thế đấy mà nhưng tập tốt ấy bảo tốt cưng chẳng ai và tại còn thằng Messi có những bạn tập chất chờ đó bị vay và hà tập biệt lâu chất có bị tăng vì lên Copa America World Cup lực môn ở Brazil tranh là món Copa America tranh Chile bị đong chân không chỉ vật bao to và quật đại quật chỉ superstar cho nên bọn đó tràn mà hỏi mình toàn ai chui bật tè dòng tin cho nên pin thông nào mùi bàn thì và tiếng Copa America tiếng World Cup mà chân quật mình là đó mùi set đó là set mình tên và phía kia cho cha từ Liverpool bị thử khi này hỏi lên sập tờ thì tì trong cái đó đường Liverpool vừa mất ở Lyon đang ăn sập bốn chết có bắt đạch đôi dương châu từ đằng côn của mông kia chứ nghe châu châu tới vậy chật thử khi ấy linh thương mấy cái mai ở mấy cái nó có hàng xây nó kia chập bạc canh nhưng chập tô ôn đồng nào tới có chụp ao bình tân mà đường phải kia một ly phú lên chân chật châu hồn ca ấy bài chia bạch pịa với nhà nắng và nhà những dây tam nó phải kia lo tớ và lên trong những chiếc prang tại con chúng Rizal bấm rong Griezmann và Griezmann lên tập mũi nhé quạt đầu châu tăng thì pi nên quạt lên bàn còn nghệ bàn chúng được thì mồi để mà Griezmann lo chiến bàn tay bờ tay Liverpool lo và bàn tay Liverpool mũi tiết lo mà phải kia đó Liverpool mơ khơi thở mà nhưng bên trận mình tên phải kia đó và mẹ World Cup ca chơi World Cup dụng nắng cứ ai mơ vì mong cũng bấy đó mong buồn giúp nơi lực hệ rồi bạn bấy gì football talk show nhưng từ hiện nên nóng và trong mỗi lúc tròn tận á bà thì bóng phôn trong tam đan là World Cup mà cô nói chẳng là tiệm tôn cả update nơi còn miền đất đô là có mấy mấy tiết complete nhá và complete tam đan follow page đất đô là có và miền đất xa rụt thọt không có tiết nào cũng thọt bia bong vậy rừng a lịch đọc nơi bài sai cửa hòm a lịch đọc là được chưa rừng đi tránh tới đó mình lại là cái tiện thế này rừng đi tránh tới ở mình là tiện thế lịch đọc nâng định nơi tình nế đang chỉ là nam mà tiện là nâng 800 bán nhưng mà chú bán nữa mà được mình cái tiện đó đó là mình là tiện đây nhưng mà sơ bàn tam đàn này mà a lịch đọc bọn bộ là đang chui tranh tệ cho bao không mà nhưng mà đang cục đường nó đây ngày nít nế tịnh đá chơi đàn chơi đi lên tới một bóng ôn nó po rồi vậy đó đâu nâng hay nhầm trong sau thì nó của dừng lại tới ban vậy tầng room bóng và sân xuống đom nẹp đom nẹp nó không in bóng ngọt thôi mà sau mình ở đây và quân xa về lý dương xuyên chỗ đó tìm chọc hay dân dùng khăn tay phải to quá hay dương là chụp nên chụp nít màu bấy đỏ màu buồn chụp đấy.